Амар сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Александр Цыренов. Манай хотын засаг даргамнай манай землячнуудай, түрүүлэгшэдтэй уулзадаг. Нютагуудай эблэлнүүдтэй түлөөлэгшэдтэй уулзалга үнгэрбэ. Бүхы ямаршье дуу шагнаад, шагнахадашни сүлөө нэгэ зүрхэ хүдэлгэхэ. Мэдээжэ хүгжэм зохёогшо Анатолий Андреевтэ зорюулагдаһан танхим нээгдээ. Бүхы арад зоноо суглуулжа, энэ концерт, тоглолто юумэ харуулдагбди. Буряад арадай Сагаалганай найр үргэн дэлисэтэйгээр тэмдэглэгдэбэ. Энэ болон бусад һонинуудтай тодорхойгоор. Уластамнай Буряадай нютагуудай нэгэдэлнүүдэй эблэл 1999 онһоо ажалаа ябуулна. Тэрэ дүшөөд эблэлнүүдые нэгэдүүлдэг. Уласай аймагууд, Агын болон Усть-Ордагай тойрогуудай, Үбэр Байгалай хизаарай, Үбэр Монголой түлөөлэгшэд энээндэ оролсоно. Зүүн зүгэй литын ёһоор шэнэ жэлэй ажалай түрүүшын үдэр Улаан-Үдэ хотын хүтэлбэрилэгшэд нютагуудай эблэлнүүдэй түлөөлэгшэдтэй уулзалга үнгэргэбэ. Иимэ уулзалганууд хэдэн жэлэй туршада эмхидхэгдэжэ, һайн заншал болонхой. Мүнөө бидэ энэ жэл бүхэндэ уулзадаг гээшэбди. Энэ хотын засаг даргамнай мүнөө манай землячнуудай, түрүүлэгшэдтэй уулзадаг гэжэ хэлэхэ байна. Бидэ сугтаа гээд уже хэдэн жэл соо уулзана гээшэбди. Ехэ зүб юумэ гэжэ хэлэхэ байна. Бидэ энэ баһа үнгэрһэн жэлдэ ямар юумэ хэгдэнхэй байна гэжэ хэлэнэ гээшэбди. Тиигээд ерэхэ жэлдэ ямар юумэ хэхэ һанаатай байнабди гэжэ. Тиигээд эгээл түрүүн лэ иигэжэ уулзажал байха хэрэгтэй даа. Юундэб гэхэдэ, энэ манай Улаан-Үдэ хотодомнай олон яһатанууд байдаг даа. Тиигээд эдэ олон яһатанууд байхадаа, эдэ хүн бүхэниинь өөрын землячнуудтай болоно. Тиигээд эдэ олон хүнүүд сугларадаг. Тиигээд бэе бэетэйгээ хэлсэжэ, танилсажа, бэе бэеэ хаража, иигээд хуу ябана гээшэбди. Тиигээд олон юумэ хэжэ байхада Улаан-Үдэ хотодомнай бидэ эдэнээрээ сугтаа ажал ябуулдаг гээшэбди даа. Мүнөөдэрэй байдалаар Улаан-Үдэ хотодо нютагуудай дүшөөд эблэлнүүд тоологдодог. Шэнэхээнэй буряадууд түрүүшүүлэй тоодо бүридхэлдэ абтаһан. 2023 ондо тэдэ эблэлэйнгээ 30 жэлэй ойн баяр тэмдэглээ. Энэ хугасаа соо тэдэ уласай болон хотын бүхы хэмжээ ябуулгануудта эдэбхитэйгээр хабаадалсадаг гээшэ. Улаан-Үдэ хотомнай энэ үбшэнэй урид нэгэ грантаар манда нэгэ буряад гэр зохёогоо һэмди. Тэрээн дээрээ үшөө өөһэдын нютагайхидай хүсөөр һэеыгээр, тэрэ һэеыгээр болоо һэн тэрэмнай. Тиигээд лэ 30 жэлдэ манай Шэнэхээн нютагайхидай, 23 ондо Шэнэхээн нютагайхидаймнай эблэлэй 30 жэлэй һайн үдэр болоо һэн. Тиигээд манай энэ Улаан-Үдэ хотымнай засагай газар баһал һайн дэмжээ һэн. Тиигээд лэ сугтадаа ажал юумэ ябуулжал байдагбди даа. Уулзалгын хэмжээндэ эндэ сугларһан зон шухала асуудалнуудые, хотын хүтэлбэриин бэлдэһэн элдэб хэмжээ ябуулгануудай түсэб зүбшэн хэлсэбэ. Байгша ондо нютагуудай эблэлнүүд зуугаад шахуу элдэб хэмжээ ябуулгануудта хабаадаха түсэбтэй. Байгалма Тудупова, Баатар Ламбаев, Майдар Ямпилов, Буряад ТВ. Чайковскийн нэрэмжэтэ урлалай колледжтэ хүгжэм зохёогшо, Буряадай гүрэнэй шангай лауреат, РСФСР-эй болон Буряадай габьяата зүжэгшэн Анатолий Андреевтэ зорюулагдаһан удха шанартай хэмжээ ябуулга үнгэрөө. Буряад Уласай гимнын хүгжэмэй автор Анатолий Андреев бултанда мэдээжэ юм. Чайковскийн нэрэмжэтэ урлалай колледжтэ тэрээндэ зорюулагдаһан дурасхаалай дулаахан үдэшэ үнгэрбэ. Энэнь ямар ушартайб гэхэдэ, эндэ холо ойгуур мэдээжэ хүгжэм зохёогшо Анатолий Андреевтэ зорюулагдаһан танхим нээгдэбэ. Анатолий Андреевич манай һургуулиин шаби байһан юм бэ даа. Эндэ, энэ һургуули дүүргэһэн, энэ һургуулида, манай колледжтэ олон жэл соо ажал ябуулһан. Тиигээд бүхы Анатолий Андреевичэй хүгжэм, дуунууд, опера, симфоническэ, хоровой произведенинүүдынь хуу манай оюутад һуража байхада үзэдэг. Тиимэ хадаа энэ Анатолий Андреевич Андреевэй танхим нээхэдэ бидэ һанаандаа һананабди, манай үхибүүд, һуража байһан шабинар, оюутад үшөө нэгэ өөрын танхимтай байхада, энэ зохёоһон хүгжэмүүдынь ехэ ондоо һайнаар үзэхэнь ёһотой гэжэ һананабди. Танхим дотор Анатолий Андреевтэ зорюулагдаһан стендүүд үлгэгдөө. Шэнэ интерактивна самбар гаргагша даагшадай туһаар абтагдаһан байна. Событие для нас имеет большое значение. Вот этот класс музыкально-теоретических дисциплин. Это образовательное учреждение, образовательная организация. И все вот эти мысли, они должны быть доступны для студентов, чтобы студенты 4 года будут глядеть на эти стены, потом они отсюда выйдут, и вдруг у них так автоматом всё всплывёт. Эгээ шухалань гэхэдэ, Анатолий Андреевэй наһанай нүхэр Надежда Галсановна хүгжэм зохёогшын гэртэхи рояль түрэл колледждэнь бэлэг болгон барюулаа. Бүхы тэрэ наһанайнь хэһэн ажалынь, ажалаарнь ойлгохоор, ямар зүрхэтэй, ямар сэдьхэлтэй хүн байһан бэ гэжэ. Нэгэ муу һанаан гэжэ байгаагүй. Бүхы ямаршье дуу шагнаад, шагнахадашни соло нэгэ зүрхэ хүдэлгэхэ, уян, тиигээд ехэ нэгэ хүн муу зантай гэһэн хүн байгаагүй байгаа. Хамдида, мүнөөшье, тем более. Зохёохы ажаябуулгадаа Анатолий Андреев хүгжэмэй олон жанрнуудта 100 гаран зохёолнуудые бэшэһэн. Жэшээлбэл, опера, балет, симфониин поэма, оратория, драмын зүжэгүүдэй хүгжэм, фортепианын пьесэ, романс, хор болон олон тоото дуунуудые найруулһан юм. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Сагаан һарын һайндэр уласаймнай ажаһуугшад үргэнөөр тэмдэглэбэ. Зүүн зүгэй элитээр шэнэ жэлэй түрүүшын үдэртэ хотымнай Бэеын соёлой тамирай ордондо жэнхэни хүгжэмэй баяр ёһолол үнгэрбэ. И наша традиция, традиция белого месяца, когда мы отдаём дань уважения нашему старшему поколению, когда мы посещаем наши родовые оболы, когда мы вспоминаем наши традиции, собираемся семьями за большим столом. И пусть в нашей жизни всё будет хорошо. Особо мы поздравляем сегодня наших воинов и их семьи. Пусть молебны, которые в эти дни звучат в дацанах, духанах, помогут нашим землякам одержать победу и вернуться домой живыми и здоровыми. Амар мэндэ, Сагаан һара гэһэн һайндэрэй тоглолто нэн түрүүн ёһо заншалда, оршон үеын байдалда болон Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда илалта туйлаһаар 80 жэлэй ойн баярта зорюулагдаа. Буряадай зүжэгшэд, арадай бүлгэмүүд, элитэ дуушад харагшадай урда аялга хүгжэмөө дурадхаһан байна. Энэ найр наадамнай мүнөө жэлһээ жэлдэ, жэл бүхэн эгээл ехэ Сагаалганай, ехэ Сагаалганай үдэр ходо энэ ехэ найр наада үнгэргэдэг гээбди. Тиигээд лэ бүхы арад зоноо суглуулжа, энэ концерт, тоглолто юумэ харуулдаг гээбди. Һонирхожо байгаа хүнүүдтэ манай үндэһэн бэшэг тухай хөөрэжэ үгэнэбди, харуулжа үгэнэбди, иимэ һайхан манай буряадууд иимэ һайхан баялигтайбди гэжэ. Тиигээд энэ нам бэшэ, үшөө буряад зураг бии манайда. Тиигээд тэрэниие юун гээшэб, хайшан гээд зурахаб гэжэ, тиимэ юумэнүүдые хөөрэжэ байнабди. Амаршалгын халуун үгэнүүдэй һүүлээр уран зохёолой, урлалай, театрай һалбарида амжалта туйлаһанай түлөө гүрэнэй шагналнууд барюулагдаа. Тоглолтын эхилхэһээ урид Бэеын соёлой тамирай ордондо дэлгэгдэһэн үзэсхэлэндэ багахан гарай бэлэгүүд, уран дархашуулай бүтээһэн элдэб зүйлнүүд дурадхагдаһан байна. Тэрээнһээ гадна ажаһуугшадта мастер-классууд болон янзын нааданууд эмхидхэгдээ. Чингис Гергенов, Валентина Гармаева, Майдар Ямпилов, Буряад ТВ. Заншалта болоһон дэгэл флешмоб дахинаа хотодомнай үнгэрбэ. Эндэ гансал буряад дэгэлтэй зон бэшэ, мүн лэ ондоо яһатанай түлөөлэгшэд хабаадаа. Хэмжээ ябуулгаһаа Намсалма Борбоновагай хөөрөөндэ. Дуу, хатар, ёһо заншал ба нэгэдэл, яла сала үнгэ бүриин арадай хубсаһан. Сагаалганай түрүүшын үдэртэ хотодомнай уласаймнай хэдэн зуугаад ажаһуугшадай хабаадалгатайгаар дэгэл флешмоб гэһэн хэмжээ ябуулга үнгэрбэ. Мүнөөдэрэй энэ бурхантай буянтай үдэр та бүгэдэниие энэ Сагаан һараар амаршалаад лэ, энэ флешмобто сэдьхэл дүүрэн буряад арад зоноо дээшэнь дэмжэжэ, буряад хэлэеэ мэдэжэ ябаха гэжэл һанаатай энэ флешмобто ерээд байна гээшэбди. Мы у нас бояре. 18 век, да? 18 века. Ну, решили проявить участие, как бы поддержать мероприятие все вместе. Хубисхалай талмайһаа эхи абаад, үнгэтэ үндэһэн хубсаһаяа үмдэһэн арад зомнай эбтэйгээр, ябууд дундаа буряад дуунуудаа хангюурдан, Ленинэй гудамжаар жагсан дээшэлээ. Сагаалганай энэ дулаахан үдэр уласаймнай бүхы арадууд сугларжа, үндэһэн дэгэлээ үмдэжэ, энэ хотынгоо гол үйлсөөр гээд гэшхэлжэ ябахадань ямар гоё гээшэб даа. Гурбадахи «Дэгэл» флешмоб үшөөшье олон зонуудые байгша ондо суглуулба. «Дэгэл» флешмобнай хэр үнгэржэ байнаб даа? Сайн байна. «Дэгэл» флешмоб гоёор үнгэржэ байна. Иигээд буряад дэгэлээ үмдөөд, буряадаараа хөөрэлдэжэ ябахада досоо гоё байна. Заншалта болоһон хэмжээ ябуулгада буряадай соёлой эмхи зургаануудай хүдэлмэрилэгшэдшье, бүхы һонирхоһон зоншье хабаадаа. Уласай бүхы үндэһэн арадуудай хубсаһан эндэ дурадхагдаһан байна. Үнгэтэ жагсаал Ниислэлэй театрай талмай дээрэ түгэсөө. Эндэ хабаадагшадые болон хотын ажаһуугшадые Ниислэлэй театрнуудай болон соёлой эмхи зургаануудай зүжэгшэдэй баярай тоглолто хүлеэжэ, бултаниие һайндэрэй оршон руу шэглүүлбэ. Ехэ зон баяртай байна. Энэ гоё буряад хубсаһа үмдөөд лэ, иигээд лэ сугларжа ябахада гоё байна. Залуушуул олон байна, ехэ баяртай байна. Бэшэ юумэ хэлэхэдэ, булта һайн даа. «Дэгэл» флешмоб хэмжээ ябуулга эмхидхэлгэ хадаа арад бүхэнэй өөр өөрынгөө үндэһэн хубсаһаяа гоёшоожо, гансашье һайндэрнүүдтэ бэшэ, мүн лэ юрэншье үдэрнүүдтэ үмдэхэ хүсэл түрүүлхэ зорилготой. Энэ бүгэдэ буряад соёл ба ёһо заншалнуудаа һэргээгэлгэ, сахин хүгжөөлгэдэ туһа болоно ха юм. Намсалма Барбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Малай эмшэн хадаа шухала ба хэрэгтэй мэргэжэл. Малай эмшэнэй мэргэжэл хододоо үндэрөөр сэгнэгдэдэг байһан, мүнөөшье тиимэ зандаа. Хүдөөдэ иимэ мэргэжэлтэй хүн ехэ хүндэтэй. Һүүлэй жэлнүүдтэ мал эмнэлгын хүтэлбэриин ажалай удха шанар шухала боложо байнхай гэжэ хэлэмээр. Уласаймнай гэрэй болон ажахын амитадай элүүрые хангажа байһан гол эмхинүүдэй нэгэн хадаа Загарайн аймагай мал эмнэлгын хүтэлбэри болоно. Загарайн ветеринарна станци дээрэ 37 хүн хүдэлдэг. Тэндэ 26 ветеринарна специалистнүүд, хоёр жолоошонууд, гурбан харалшад, нэгэ бухгалтер и хоёр ветеринарна санитарнууд. Бүхы малнай аймагай, үхэрнай 11 084 толгой, хонидууднай 4502 толгой, моридууднай 976 толгой, гахайнууд 613 толгой. Загарайн аймагта бүхэдөө 19 хүдөө һууринууд, эдэ һууринуудай амитадай элүүрые 11 малай эмшэд хангадаг юм. Амитадай дунда халдабарита үбшэнүүдые һүжэрүүлхэгүй тэдэнэй гол үүргэ болоно. ТУЗ хүтэлбэриин мэргэжэлтэд саг сагтаа һэргэлэмжын ажал ябуулдаг, жэшээлбэл, амитадта тарилга хэдэг. Энэ удаа малай эмшэд Дабаата нютаг руу малда тарилга хэхэеэ, тэдэниие дансада оруулхаяа ошоо. Дабаатаяа тэрэ малайнгаа эзэндэ ошожо эмнэнэ гээшэбди. Тэрэ эзэн хэды малтайб, юу хэхэбди тэрэ малтайнь? 10 толгойтой. Тэрэ 10 толгойгынь яашье тарихабди. Тэрэ хүмнай манда хүлеэжэ байна. Өөрөө анхаралтай. Тиимэ манда ветеринарнуудта урагша хараха хүн. Малай эмшэд олон жэлэй туршада мал үсхэбэрилдэг Баир Цыдыпдоржиевта ерэбэ. Эндэ юуниинь һонирхолтойб гэхэдэ, тэрэ хадаа өөрөө мэргэжэлээрээ малай эмшэн ха юм. Мүнөө малай эмшэдэймнай ажал ехэ гүб даа. Хабар эхилхээ байна эдэшни. Сибирская язва вакцинаци хэдэг, МКР гэжэ молодняк малай. Яашар тарадаг, яашар, буряадаймнай. Нодулярный дерматит. Нодулярный дерматит. Биркование юумэ хэдэг лэ даа. Яһала бэшэ. Малай эмшэнүүд малай ажал хэдэг лэ даа. Тиигээд лэ эдэнэй һайндэ малнай һайн байна гээшэ гүб даа. Һүүлэй жэлнүүдтэ малай эмшэнэй мэргэжэл шэлэдэг болоһон эхэнэрнүүд олошороо. Загарайн мал эмнэлгын хүтэлбэридэшье эхэнэрнүүд ажаллана. Намсалма Манилова 38 гаран жэл соо энэ мэргэжэлээр хүдэлһөөр. Ветеринарная профессия выбирала, хүдэлжэ байна гээшэб. 87 ондо дүүргээб, тиихэдэ БСХИ байгаа, сельхозинститут. Тиигээд мүнөө хүрэтэрөө ерэжэ хүдэлжэ байна гээшэбди. 90 онуудта нөхил хуу фермернүүд болоод ябаа һэмди. Тиигээд 200 мянганһаа һөөргөө филиалдаа ерээд, иигээд лэ хүдэлжэ байна гээшэбди. Загарайн мал эмнэлгын хүтэлбэри хадаа шэглэл үргэдхэхэ, диагностикын болон эмнэлгын шэнэ аргануудые нэбтэрүүлхэ түсэбтэй. Тиихэдэ мэргэжэлтэдэй тоо олошоруулхаар түсэблэгдэнэ. Тиигэбэл олон тоото ажаһуугшадые хангаха, гараһан асуудалнуудта дары түргэн харюу үгэхэ арга бии болохо. Тиигэжэ малай, амитадай элүүрые, аймагай ажаһуугшадай аюулгүй байдал сахиха хэрэгтэ Загарайн мал эмнэлгын хүтэлбэри шухала үүргэ дүүргэнэ. Владимир Севрюк, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Загарайн аймагһаа. Мартын 8 — эхэнэрнүүдэй улас хоорондын үдэр. Энэ үдэр арад зон дуратай эжынэртээ, эгэшэ дүүнэртээ баглаа сэсэгүүдые бэлэглэдэг заншалтай. Энэ ушараар сэсэгүүдые яажа зүбөөр шэлэхэ тухай удаадахи сюжедтэ. Мартын 8 литын ёһоор удангүй ерэбэ. Бүһэтэйшүүл сэсэгүүдээ наймаа дэлгүүрнүүд руу шэглэнхэй. Теэд нюдэндэ торолдоһонгүй али үнгэ жэһөөрөө һайшаагдаһан баглаа сэсэг абахань буруу гээд Россельхознадзор албанай мэргэжэлтэд хэлэнэ. Зарим ушарта аюултайшье байжа болохо. Ушарынь гэхэдэ, сэсэгүүд соо элдэб хорхойнууд, ургамалнуудай үб шэнжэшье байжа магадгүй. Мүнөөднай сэсэгүүд ондоо тээһээ ерэжэ худалдажа абагдахадаа, элдэбын үбшэтэй байхадаа болохо. Тэрэнэй нэгэниинь трипс гэжэ үбшэн байха. Трипс гэжэ үбшэнтнай тэрэ хорхойнуудта баригдахадаа, энэ хорхойнууднай хэрбээ тэрэ сэсэг, үбшэн сэсэг абаад гэртээ абаашаа һаатнай, хорхойнууд гэртэхи байһан ургамалдатнай тарахадаа болохо. Юугээрээ аймшагтай гээшэб? Тэрэл теплицы хойроо ороо һаа, тэрэ халдаһан ургамалыень таһалжа абаад, даже тэрэ байһан газартань бултыень хаяха хэрэгтэй. Потому что сэсэгүүд тэрэ үбшөөр үбдэхэдөө сразу хатажа эхилдэг. Тиигээд саашаа ургадаггүй. Бүхы ургамалда аймшагтай болоно. Иимэ хорхойнууд түргэн саг соо гэртэмнай байһан ургамалнуудые һалгаха аргатай. Тиихэдэ зундаа, сад огородойшье ургамалнуудта халдажа болохо. Тиихэгүйн тула мүн эжынэрээ, хани нүхэрөө, басагадаа баясуулжа, удаан саг соо энэ һайндэр тухай сэдьхэлдэнь дулаахан дурсалга үлөөхын түлөө тон һайнаар баглаа сэсэг шэлэхэ хэрэгтэй. Баглаа сэсэг гоё даа, хүүгэдүүд шүүхэ. Баглаа сэсэг ши удаан байдаггүй лэ, 2-3 хоноод лэ наршыша хадаа ши гоё лэ даа. Сэсэг гээшэмнай гоё юм гээшэб даа. Тала дайдаар ябахадаа сэсэгээ заал һаа, болохошьегүй һаань лэ таһалхаа һанадаг бшуу даа. Амиды юумэ таһалхада тоо баһал юун шэнги, муу шэнги байдаг. Тиигээшье сэсэг гээшэмнай гоё даа. Гоё. Мүнөө элдэбын сэсэг хүн таридаг болоһон, элдэбын сэсэг бэе бэедээ бэлэг үгэдэг болоһон. Мартын 8-аар амаршалнаб. Һайн һайханиие бултанда хүсэнэб. Тиигээд би ургамал таридагби. Рассада таридагби одоо. Тиигээд мүнөө энэ рассадынгаа семенада ерэжэ ябана гээшэб. Тиигээд ургамал тариха гээшэмнай, ургамал гээшэмнай амиды юм шэнги даа. Ургамал тариха гээшэмнай өөрын бэедэ олигой һайн байха. Баглаа сэсэгтэй хамта дэлхэйн эхэнэрнүүдтэ эгээл дулаахан амаршалгын үгэнүүд бэлэг болгон зорюулагдадаг. Тиигэжэ бидэшье бултаниие гараһан мартын 8-най үдэрөөр халуунаар амаршалнабди. Амгалан тэнюун, энхэ элүүр ажаһуухамнай болтогой. Сэсэг Сономова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай агаарай долгиндо дахин уулзатараа баяртай.